Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki supaya mesra-mesra ri acara tasawuf versi baca-baca memang napessue pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare pada engka manekki nalappa baraka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napada engka manekki nala jappa-jappang sesureng tentuna ri acara tasawuf versi baca-baca yang memang napessue pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Ada itu oleh pentu sini sesurekku ya pura berdonatur ku Lisa Ridwan Channel. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sureng-sureng. Mamarei malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan untuk sini sesurekku ya elo e mabbere atau mappemmali, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sesureng di 48810101365653 7. Jadi mamare pabbere tasureng malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Nah, de to wallupa untuk sini sesurekku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sureng-sureng. Mamarei pada engka manekki siruntu pemeng sesureng, napada engka manekki nala jappa-jappang pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan untuk pendatang baru aja to tallupa sesureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mamarei Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sini sure-surekku pasti mata jarung teppetta sesureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pole kutomi tu teppetta nengka najaji kita lai baca-baca sesureng. Namun dibaca pole tega sesurekku dega teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de to gaga najaji kita lai baca-baca sesureng. Namun cedde nakku mateppe muki, wedding to najajiki sesureng, nasaba pole kupakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sesureng. Jadi untuk sini sesurekku, ya, nasi sesureng-sureng lo alake, iyanaritu pakkarawa mua pemeng sesureng, iyanaritu pakkarawa botting to. Jadi makkeguna untuk sininna dia biasa mappasikarawa atau mappabbottingnge, loki sapa pappasikarawa, idi naga pasikarawa untuk sini sesurekku. Tata carana sesureng, nakku loni mai pakang pasikarawa atau idi lo pake sendiriwi tata carana. Ipasitunculi lai siba datu lima atau lima atau nappa itarna pasetta akketellu sesureng nappa ibaca makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Nyamenna makkarawa, nyamengnge nakarawa, mumanyameng, nyameng, patepuko nyameng, pappojiko nyameng, baraka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi mamare mabbarakka sesureng, namuni cedde sesureng ku mattukkenna pernah sesureng, takkegunangi mamare mabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sesureng. Dan tentunna saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata sesureng. Nasaba to biasa tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya minta maaf sebesar-besarnya, mappammula cappa aje lettu cappa gemme, cappa gemme lettu ajeta, nakku engka ada tappa salah sesureng, addampa-dampaki. Dengan ucapan terakhir daripada, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.